Mersi, Segner. Bienneme, dan lenom Zezi Kris, mo salie zot dan lenom de pwisan de Zezi Kris e par le san merveye de Zezi Kris de Nazareth. Alelouya, mersi, Segner. Ki laparol de Die i et prese se matin. Kapav ou ankor pe dormi, kapav ena fini leve, me Lesegner, li kone. Per tre sin, mo rann twa gras, mo beni twa pou laparol de Die ki nou pou antann, Segner, alelouya, par to Lespri, Segner, parski to parol li donn lavi, to parol li fer nou grandi e li fer nou al dan ladimansion ki twa to le, o nom Zezi Kris. E mo deklare par le Sintespri ki to zorey, li pou sin e pou pir a ekoute laparol de Die e konprann par le Sintespri ki lintelizans de Die, afin ki sa semans la, li tom dan to later e li port bann fri pou laglwar de Die, o nom de Zezi Kris de Nazareth. Mersi, Zezi. Alelouya. Glwar a Die. Le mesaz, se ki, kouma mo pou dir, mo pou koz Zezi Kris. Alelouya. Boukou dimoun dir nou Zezi Kris. Mo konn Zezi Kris. Mo'nn tann parle de Zezi Kris. Se matin, mo pou dir ou atraver laparol ki Zezi Kris, ki li ete vreman dapre laparol. E ki li'nn fer pou twa, ki li'nn fer pou nou, pou afin nou gagn lavi an abondans. E ki kalite respe nou bizin ena pou sa lenom Zezi Kris la. E ki kalite lamour nou bizin ena pou sa Zezi Kris, ki finn rasiet nou a enn gran pri lor lakrwa, pou nou gagn lavi se matin. E nou lib de swazir pou laglwar de Die. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Sertin pou dir, "Be mwa, mo konn Zezi, pa bizin to explik mwa Zezi." Glwar a Die. Mwa, mo pou koz twa laparol de Die. Mo pe koz twa de Zezi, ki le komansman, ki lafin, ki lalfa e lomega, le premie e le dernie. Amen. Glwar a Die. Mersi, Segner. Mo pa pou tro long, me mo pou al li dapre le Sintespri pou revel mwa. Mo pou lir laparol de Die avek ou. E ena leker ki kapav resevwar. Mersi, Zezi. Ki le Sintespri akonpagn mwa dan sa mesaz la, parski kan nou koz lenom Zezi Kris, setadir nou pe koz le Rwa de rwa, le Glwar de glwar. Les ouver ou Labib dan le liv d'Ezai, le sapit 52. Nou pou lir apartir le verse 13. Li dir, "Voici, mon serviteur prosternera, il montera, il s'élèvera, il s'élèvera bien haut." Amen. De même qu'il a été pour plusieurs un sujet d'effroi, tant son aspect différait de celui des fils de l'homme, de même il sera pour beaucoup de peuples un sujet de joie. Devant lui, des rois fermeront la bouche, car ils verront ce qui ne leur avait point été raconté, ils apprendront ce qu'ils n'avaient point entendu. Amen. Ezai gagn revelasion depi lakomansman de lakreasion. E li profetiz lor larive de Zezi Kris sir ter e seki pou ariv Zezi Kris klerman, e sa fer mwa konpran ki Bondie konn nou depi lexistans de lakreasion. Li dir dan so parol ki avan mem ki ou finn nesans, avan mem ki nou existe, li'nn eli twa avan lafondasion dimond. Predestine. Alelouya. Amen. E kan nou get sa parol la, dan le liv d'Ezai, li explik nou telman kler kouma Zezi Kris li donn so lavi pou nou a lakrwa. Kouma Zezi Kris inn mor e par so disan, azordi nou ena lavi an abondans. Nou ena viktwar dan bann konba par le san de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Dieu. Nou pou lir le chapitre 53 dan le liv d'Esaïe touzour. Li dir, "Qui a cru à ce que nous avons annoncé?" Kisannla krwar dan seki inn anonse, dan seki inn profetize? Kisannla krwar ladan, dan seki inn dir? Qui a reconnu le bras de l'Éternel? Kisannla konpran lafors ki Bondie limem ena? E kan nou kontign lir apartir le verse 2, nou kontign lir ziska lasapit li termine, li dir, "Il s'est élevé devant lui comme un faible plante." Alléluia. Comme un rejeton qui sort d'une terre desséchée. Il n'avait ni beauté, ni éclat pour attirer nos regards. Et son aspect n'avait rien pour nous plaire. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui qu'on détourne le visage. Nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, il a porté nos souffrances, il a chargé nos douleurs, et nous l'avons considéré comme puni, frappé de Dieu, humilié. Mais il a été blessé pour nos péchés, brisé par nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Nous étions tous errants comme des brebis. Chacun suivait sa propre voie. Et l'Éternel l'a frappé pour l'iniquité de nous tous. Il a été maltraité et opprimé. Il n'a point ouvert la bouche, semblable à un agneau qu'on mène à la boucherie, à une brebis muet devant ceux qui la tondent. Il n'a point ouvert la bouche. Il a été enlevé par l'angoisse et le châtiment. Et parmi ceux de sa génération, qui a cru qu'il a été retranché de la terre des vivants? Il est frappé pour le péché de mon peuple. On a mis son sépulcre parmi les méchants, son tombeau parmi les riches, quoiqu'il n'ait point commis de violence, et qu'il n'y ait point eu de fraude dans sa bouche. Il a plu à l'Éternel de le briser par la souffrance, après avoir livré sa vie en sacrifice pour le péché. Il verra une grande postérité et prolongera ses jours. L'œuvre de l'Éternel prospérera entre ses mains. Délivré de tourments de son âme, et il rassasiera ses regards. Par sa sagesse, mon serviteur juste justifiera beaucoup d'hommes, et il se changera dans leur iniquité. C'est pourquoi je lui donnerai sa part avec les grands, et il partagera le butin avec les puissants, parce qu'il s'est livré lui-même à la mort, et qu'il a été mis au nombre de malfaiteurs, parce qu'il a porté les péchés de beaucoup d'hommes, et qu'il intercède pour les coupables. Mersi Segner, mersi Zezi. Mo pou invit ou al lir, ou ki ena Labib, ou ki enn amoure de laparol, ou ki pe mars avek Lesegner, ou ki pe amenn le konba, ou ki pe persevere dan lapriyer toulezour, sak zour, sak matin. Lir. Amen. Mersi Segner. Le chapitre 52, 53. Se la revelasion dan le liv d'Ezai ki dir nou kouma Zezi Kris inn pase pou nou. Li dir inn al dan labatwar. Alelouya. Dan labatwar, dan labousri kouma enn agno mie. Ale mie, kifer? Parski par lamour de Zezi Kris. Si nou konpran, si nou konpran avek Lesintespri, mo frer, mo ser, mo pa pe koz ou Zezi Kris ki mor. Mo pe koz ou enn Zezi Kris ki finn pas a tousala, finn mor, apre trwa zour finn resisite e vivan parmi nou azordi. Napa krwar ki sa Zezi ki ou pe servi la, se enn Zezi ki li ne sak lane, ki li mor sak lane. Laparol de Die dir nou ki Zezi, li mor enn fwa pou tous, afin ki nou gagn lavi. Zezi, li dir nou, se nou Sover, nou mediater, nou avoka, li ki defann nou dan tou lasitiasion de nou lavi. Mo frer, mo ser, si ou pe konpran seki mo pe dir par le Sintespri, krwar mwa bien, ou pou gagn larevelasion de sa Met ki mor lor lakrwa pou nou, pou nou gagn lavi. Li ki donn li amor pou nou. Parfwa nou lom, nou pa konpran kisannla pou donn so lavi pou sov lavi so prosin. Kisannla pou al pey konsekans, pou al pey lapenn san ki linn fer. Zezi Kris inn fer li pou nou. Zezi Kris inn fer li pou nou, kifer? Afin pou nou kapav gagn lavi. Li pa'nn get to pese, li pa'nn get seki to'nn fer, li pa'nn get to lapousier dan labou ki to ete, me li fer sa par lamour de Zezi Kris. La parole de Dieu dit à nous, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, Jésus-Christ, afin quiconque croit en lui ait la vie éternelle et sauvé. E Die dir twa, li iz de so pasians afin ki tou dimoun lor later li sove, pou li gagn lavi eternel. Mo rapel ou, mo frer, mo ser, ki boukou dimoun pe dir, ena paradi e lanfer. Se vre, laparol li dir. Me lanfer, li pa rezerve pou let imin, parski nou kree a limaz de Die. Lanfer, li rezerve o diab e bann demon, bann anz desi ki akonpagn li, parski li dir, lanfer inn rezerve pou bannla dan lageenn. Me si twa, to apros twa avek lediab, lemal, to osi to pou et anporte, parski to pou ena pou per lediab, kar nou ena pou per le Die le Tout-Puissant. Konpran bien seki mo pe dir, mo frer. Mo pou fatige dir ou ki Zezi Kris kontan ou, me si ou pena enn revelasion dan oumem ki Zezi Kris nou pe servi. Li Lalfa e Lomega, li le Tout-Puissant, e kan ou invok li, li la, li zis devan ou kouma enn avoka. Parski li enn dimoun ki fidel. Li pa sa bann dimoun gentleman ki enn moman pou donn ou fler, pou fer ou krwar, pou fer ou manz bann manze ki inportan, pou amenn ou dan bann delix. Li enn gentleman ki donn so lavi pou ou. E li dir, mem kan li fini fer li, li ankor kapav fer ankor kiksoz dan ou lavi, parski li dir, mo pe al kot mo Papa ki lao dan lesiel. Mo pe al prepar enn plas pou twa, mo ser, mo frer. E pa fini, li dir, mo pou avoy le Sintespri ki mo pou demann mo Papa avoy lor twa pou konsol twa, afin ki to kone, to kapav persevere dan to lamars ziska mo arive. Ki kalite lamour! Alelouya. Lor later, pena personn, pena personn ena sa. Lom san tas, san komet de pese, ki mor pou nou lor lakrwa. E par so disan, nou et lave de tou nou pese. Mo pa le ou konpran mwa, frer, mo le ou konpran ki Bondie anvi ou konpran laparol. Parski li dir, au commencement était la parole. La parole était Dieu. La parole est Dieu. Jésus-Christ est devenu parole vivante sur terre. Pou kifer nou gagn lavi. Mo frer, mo ser, si Zezi dir ou enn zafer, se li vre. Si Zezi dir nou repanti, se parski li kone kifer li dir sa. E li dir so disan, par enn sel om, li komet pese. Amen. E li dir par enn sel om, nou net finn rasete a enn gran pri. E le san de Zezi Kris, li kri pli for ki disan Abel, depi le premie krim, depi le komansman. Mazinn ou kalite pwisans ena dan sa nom la, frer, ser. Realize ki Zezi Kris inn fer pou ou. Parski tansion ou krwar kan mo pe koz Zezi Kris avek ou, mo pe vini, mo pe fer enn fim, mo pe rakont ou enn zistwar. Me viv ki Zezi Kris inn fer pou ou. Mwa, mo kone kot mo'nn sorti an Zezi Kris. Mo kone ki li fer pou mwa, e si sak larm ki mo verse sak matin, e si sak larm mo glorifie so nom, se pou dir li mersi. Se pou dir li mersi pou so parol. Mersi dan bann sitiasion ki li'nn sap mwa. Mersi pou bann mervey ki li'nn fer mwa. Mersi pou tout revelasion ki li'nn donn mwa. Mersi pou le souf de vi. Mersi pou kouraz ki li'nn donn mwa. Pou laglwar de Die. A kwa fort rezon? Zezi Kris mor pou mwa lor lakrwa, avan mem ki mo ne, avan mem lafondasion dimond. Pou ki apre, mo rat trouv lerwa, mo rat trouv lepou, ki le Segner de Segner. Akoz samem mo dir ar ou, frer, ser, dan ninport ki pese ki ou ete, Die so lamour gran, Die so mizerikord li gran. Li ena pasians. Li ena pasians anver ou. Repanti e donn ou leker Zezi Kris. Repanti, donn ou leker Zezi Kris. Apot Pol dir, ki mo pa ti ena lor later? Mo ti ena zis tou. Me kan Zezi Kris inn sezi mwa, mo'nn deles tou e mo'nn servi Lesegner. E mo anvi kontigne sezi Zezi Kris pou mo kapav terminn mo kours pou laglwar de Die. Mersi, Segner. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Frer, mo pa konpran, ou mo ser, mo pa konpran si ou pe konpran laparol de Die. Alelouya. Mersi, Zezi Kris. Parfwa nou krwar, nou dir, be, bon, li ti bizin koumsa. Zezi Kris bizin mor pou nou. Frer, kan ou konn larevelasion de Zezi Kris, kan ou rant dan leprofonder, Zezi Kris de laser inn mor pou nou gagn lavi. Ou kone ki li dir so Papa? Per, si to ti kapav elwagn mwa de sa koup de benediksion, to fer li, me ki to volonte li fer. Dan sa moman la, kan ou konpran Zezi Kris inn trouv sa soufrans lor lakrwa ki li pe sibir la, li pa'nn fasil. Pou li gagn kout fwet pou ou ki ankor ti viv dan lepese. Gagn kout lakras. Sarye ou fardo. E li dir, li'nn port tou nou soufrans, tou nou douler. Akoz samem li dir, par so mertrisir ke nou som geri. Si zordi, frer, ser, ou ankor pe sarye douler, ou ankor pe sarye soufrans, seki ou pa ankor konpran ki Zezi Kris inn fini pran tousala. E li dir, si ou les enn kit fardo ou enn kit douler dan ou lavi ki'nn reste, ki li pa'nn pran, li dir, vini, vous qui êtes fatigués et chargés, amenn zot bann fardo, mo pou donn zot direpo. Parski kifer? Li anvi to leze, li anvi ki to kapav debaras twa de tou to problem. Parski li ankor ena lamour. Zezi Kris, yer, li parey. Zordi, li parey. Demin, li parey. E eternelman, Zezi Kris, li pou res parey dan ou lavi. Ou kapav mars avek li, desevwar li, me li pou donn ou lamour ankor, li pou kontigne, parski li pa'nn mor anvin pou li. Napa krwar ki pena okenn solision lor later. Parfwa nou lom, nou trouv tou kiksoz tarde. Nou pena lapasians. Me si Die pa ti ena pasians avek nou, kot nou ti pou ete? Si Die pa ti ena pasians kan nou pe fer pese, kan nou pa pe kontan nou frer, kan nou pe azir de tel, kot nou ti pou ete? Akoz samem nou apel li Bondie, parski li enn Die ki bon, mizerikord, damour. Parski mo krwar si Bondie, kan nou ti fer kiksoz pa bon, Bondie ti azir direkteman, nou ti pou dir pa bon. Me akoz li enn Bondie, nou bizin kapav donn li laglwar, donn li lagras. Zezi Kris inn vinn lor later, amen, pou akonpli so mision. De gran komannman Zezi Kris dir. To bizin kontan to Bondie de tou to leker, de tou to lam, de tou to lafors e de tou to panse. Parski li merit tout laglwar a Bondie ki to servi la. Deziem, kontan to frer, aime ton prochain comme toi-même, kouma Bondie li'nn kontan nou, sa le pli gran komannman. E se samem ki lom nou, nou pa kapav fer. Frer, komannman se komannman. Kifer Zezi Kris dir nou kontan Bondie de tou nou leker, de tou nou lam, de nou panse? Parski se apartir de li ki nou merit sa. Nou merit sa gras ki li fer nou la. Parfwa, ler ou panse, ou dir ena dimoun, me Zezi ti bizin mor pou nou. Non, li fer li par amour, mo frer, mo ser. Revey ou konfians, revey ou konsians, revey sa panse. Amenn a konpran ki Zezi Kris pa'nn mor pou nou, pou nou res koumsa. Ou kone koste proze Bondie ena pou nou, proze de pe, non de maler. Touzour latet, zame lake. Ki to prospere a tou zegar, kouma to ena lasante, kouma prosper leta de to lam. Donn twa pouvwar, lotorite pou mars lor serpan, lor tout lapwisans de lennmi. Donn twa Lesintespri kom konsolater, donn twa le don de minister pou geri bann malad, sas bann demon, e mem resisit bann mor, fer mem plis ki li. Me pou nou gagn sa, fode nou rant dan noumem, nou kone ki Zezi Kris vremem, ki li mor lor lakrwa. Il est vrai, nou pa pou fini konn Zezi Kris, parski nou pa'nn viv avek li. E mem bann seki viv avek li pa'nn fini konn Zezi Kris. Parski so bann disip dir, "Montre nou Bondie." Zezi Kris dir koumsa la, "Si zot inn konn mwa, zot inn konn Bondie." Zot persiste, me Zezi dir koumsa la, "Be, lontan mo parmi zot, pou laglwar de Die." Dieu est esprit, Dieu est amour, Dieu est miséricorde. Alelouya. Si ou kone ki Zezi Kris ena pou ou kom kado, si ou kone ki Zezi Kris ena pou ou kom benediksion, ou ti pou donn ou lavi. Zezi Kris pa pe dir ou mor lor lakrwa. Pa pe dir ou fer sakrifis. Li dir ou zis aksepte li kom ou Sover e donn ou lavi. Li pou fer sanzman dan ou lavi pou ou kapav gagn sa bann benediksion, lagras ki pou akonpagn ou sak zour de ou lavi. E Die dir dan so parol, "Selwi ki inn aksepte mo zanfan, mo Fis, Zezi Kris, mo pou aksepte li." Me si to pa aksepte Zezi Kris de vivan la, ki to'nn fer lor later? Ki to mision, ki to bi? Die inn kre twa. Inn kre twa. Rokobo sentelebe. Inn kre twa pou enn bi. Viv dan lamour. Aret fer leker Bondie fer mal, mo bann frer, mo bann ser. Leker Bondie fer mal, leker Bondie fer mal kan li trouv so bann zanfan pe tourn zot bann move vwa. Bann vwa san isi. Rann gras, rann gras. Nou ti et ansene. Zezi Kris donn so lavi pou nou libere. Sem kado nou ena pou fer pou li. Nou kontign fer so leker fer mal, nou kontign tourn bann move vwa. Nou fer Bondie so leker fer mal. Pa nou, nou pa les sa, nou pa les sa, nou pa les sa. Amen. Parski an Zezi Kris, dan li, nou ena laglwar, nou ena laviktwar an Zezi Kris. Mo pa pou fini rakont ou, parski kifer mo ankor pe viv. Mo ankor pe viv sak zour de mo lavi, mo ankor pe gagn lakonpreansion par Lesintespri ki Zezi Kris vremem inn fer pou nou. Ki Zezi Kris vremem inn fer pou nou. Momem, mo poz mwa lakestion si mo bizin donn mo lavi pou lemond la, la. Ena boukou de soz a fer antan ki enn om. Me li, san ezite, inn al lor lakrwa. Lagno san tas, lagno imole. E pa pou otan ki dimoun otan ankor pe fer lemal so frer, so ser. Pa pou otan ki dimoun ankor pe tourn zot ver bann zafer ki pa bizin, ki pa pler a Die. E Die dir nou, Die dir nou, se sa ki pa bon. Die dir nou pa fer sa, me nou fer li mem. Apel sa nou fer foutan. E sak soz ena so tan, mo frer, mo ser. Sak soz ena so tan, li dir ou dan le dernie tan, laparol pou et dir, hein. Pa pou tande, hein, pou rod laparol, pa pou tande, lerla pou kriye, pou dir, "Bondie, mo ti anvi tann twa koze." Parski dan dernie tan, si ou pa'nn aksepte Zezi Kris, kan ou pe gagn lokazion la, Die dir nou rasiet letan. Parski nepli ena letan la, la, dan letan nou pe viv la, nepli ena letan la. Deza, lerla lasitiasion la, li inpe konplike pou tann laparol de Die, pou resi al enn legliz, al ekout laparol de Die kouma ou anvi. Ou ankor pe gagn lokazion. E ariv enn moman, si ou pa'nn ankre dan laparol, kisannla pou dir ou laparol de Die? Kisannla pou vinn dir ou Zezi kontan ou, si ou pa oumem kone ki Zezi kontan ou? Amen, mo frer, mo ser. Ou pa pe vinn koz pou gagn grander, pou gagn like, pou gagn bann zafer la, mwa. Parski sa lekor la, Die dir mwa koumsa la, si mo pa kone sa lekor la, li enn tanp di Sintespri. Lespri de Die, li viv ladan. E sa lekor la, li pa pou mwa. Parski mo'nn sorti de lapousier, mo pou retourn pousier, mwa. Se mo lespri ki pou remont ver Die, e mo pe sov mo lam atraver laperseverans dan lafwa ki mo krwar. Si mo pe rod lagerizon, mo bizin krwar par lafwa e par enn ev. Lev la, savedir mo atann de Die. Mo persevere dan lapriyer pou mo kapav trouv lagerizon e mo kapav rann gras pou laglwar de Die. Pa dir ki pe sipliy ou, me fer lexperyans avek Zezi Kris, mo frer, mo ser. Fer lexperyans avek Zezi Kris. Se sa ki mo ena pou dir ou mwa, mo frer, mo ser. Fer lexperyans avek Zezi Kris. Parski li le semin, laverite e lavi. Nou pou fatige dir ou, Die dir nou, fode pa nou borne de laparol de Die. Li tousel li semin, laverite, lavi. Nul ne vient au Père que par lui. Li sel mediater ki ena lor later. Nou bizin pas atraver li pou nou kapav koz avek Bondie Papa ki dan lesiel. Kifer nou latet dir, nou enn pep latet dir, nou pa kapav fer zefor? Kouma ou kapav pey gro gro biye pou al fer vizit dan lemond, pou al dan bann diskotek, pou al fer plezir, pou al restoran? Me ki ou fer ou pa kapav pey enn biye pou ou kapav al ekout laprezans de Die? Kifer ou pa kapav pey enn biye pou ou depans enn kiksoz dan ou lavi, pou ou al ekout laparol de Die, ou resours ou de laparol de Die, ou al rod laresours de laparol de Die? Kifer ou pa fer? Ena boukou dimoun. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Enn Labib zot pena. Se laparol la, se sa larises. To pe sers larises de se mond, to pe sers vanite, to pe sers lazwa. Enn Labib. Amen. Komie sa pou kout twa dan to lavi, to aste li, enn fwa to aste, ha. Parski laparol la, li reste, kan to lir li dan to leker, li reste. Non. Nou tou pou aste lezot bann kiksoz. Nou tou pou divertisman, nou pou al dan, fer tro ser. Labib tro ser. Tro ser. E si to kone ladan ki to kapav gagn ladelivrans e ki to gagn laverite, to kapav anrisi twa plennman de tout soz e resevwar tout benediksion ki Bondie inn rezerve pou twa. Parfwa nou les nou anbete. E enn zour, mo frer, mo ser, mo pe koz avek ou la, kapav enn zour ou kapav temwagn sa ou zanfan, ou fami. Amen. Selon lavolonte de Die. Ou pou rode sa, ou pa pou gagne sa. Ou pou rode, pa pou gagne sa. E mem pena li, si ou pa'nn tann laparol de Die enn fwa, ou pa'nn konn ki Bondie inn dir lor ou, li pa pou ladan li. Parski Die dir ki ena ladan leker, bizin omwin enn verse ki to dir ki Bondie inn fer pou twa dan sa leker la. Akoz sa mem mo ankouraz ou donn ou lavi Zezi Kris, mwa. Akoz sa mem mo ankouraz ou fer lexperyans avek Zezi Kris. Mo pa pe koz ou enn Zezi Kris ki feb la. Mo pa pe koz ou enn Zezi Kris badinn badine. Mo pe koz ou enn Zezi Kris kan ou kriye so nom, kan ou invok so nom, kiksoz pase. Kiksoz pase. Pa enn Zezi badine sa. Enn Zezi pwisan ki ena pouvwar pou briz tou bann kiksoz. E par so disan, ou kapav gagn bann kiksoz. Ou pa pe vinn dir zis enn nom, enn nom, kouma dir, nou dir le nom de Zezi Kris, parski so nom mem telman pwisan. Demon tranble kan tann so nom. Me twa ki to ete, twa, pou to pa kapav aksepte Zezi Kris? Laparol de Die dir nou koumsa la. Die dir nou kouma, il est bon ki nou kone enn sel Bondie, me demon osi kone enn sel Bondie, me bann la tranble, twa, twa, letr imin, twa ki finn kre, twa ki so zanfan. Ki twa pe fer, twa? Nou pena lakrint de Die, nou. Parfwa nou gagn gou pou nou lafront avek Die. Die pa anvi, Die pa'nn les mwa, Die pa'nn les mwa. Ki to pe fer pou Bondie? Bondie ena enn proze pou twa. Dan le liv de Zeremi, li dir, kan mo kone ki proze mo'nn fer pou twa, enn proze de pe, non de maler, afin ki to ena enn bon lavenir e to gagn enn bon lesperans. Imazinn bien ki lediab isi ena enn plan pou twa. So plan maler, e to pa reysi dan to lavi. Twa, ki plan to ena pou Bondie? Poz twa lakestion, ki plan to ena pou Bondie? Mwa, mo plan se fer lavolonte de Die. Se touzour mars avek li, malgre difikilte. Pa panse mo parfe, mo pe vinn koz avek ou. Pa panse mo san tas. Sinon, mo pa ti pou la. Mo ti bizin pe asiz lao, avek mo Papa lao dan lesiel, avek Zezi Kris, avek tou so bann disip la, dan latronn de laglwar, parski mo san tas. Mo ti telman sin akoz mo enn peser. Me Die pe aprann mwa haïr le mal et le péché pou mo kapav tourn ver li pou laglwar de Die. Twa ki'nn retrograde, twa ki'nn bese dan lespiritialite, revey twa. Revey twa. Parski dan le liv 2 Timote, li dir, le sapit 4, verse 2, moman favorab ou non, to bizin pres laparol de Die. Sitiasion pa sitiasion, to bizin pres laparol de Die. Repan pa repan, pres laparol de Die. Mo'nn pas ladan, mo'nn pas dan bann sitiasion kot mo mem, mo dir, Segner, mo pe koz to parol, kout ros lor latet, persekision, me li dir dan laparol sa, to pou et persekite akoz de mo nom, to pou et ayi akoz de mo nom, to pou et moke akoz de mo nom. Eski sa kapav dekouraz twa? Kan to ena Zezi Kris avek twa, eski sa kapav fer twa soufer? To kapav plore dan to kwin, to dir, Bondie, mo pe soufer, me selman to kontign to perseverans, twa. To fer sa pou lezot. Kouma Zezi Kris inn donn so lavi, to osi to donn to lavi dan enn fason, atraver pres laparol de Die, fer dimoun konn Zezi Kris. Zezi Kris inn pey so lavi a enn gran pri. E se matin, mo kouver twa par le san de Zezi Kris, afin ki tou proze ki Bondie inn realize dan to lavi, li realize dan letan ki bizin pou laglwar de Die. E ki Bondie tous to leker la kot to ete, ki to donn to lavi Zezi Kris pou laglwar de Die. Mo pou priye pou twa. Mo pou priye pou twa, frer, ser, mo pa kone dan ki sitiasion to ete, mwa, me se matin, mo pou priye pou twa, pou laglwar de Die. Amen. Ferm to lizie, mo pa kone dan ki fason to pe ekout sa, to pe get li dan earphone, to pe get li lor portab, dan ninport ki mwayin, ferm to lizie, resevwar. O non de Zezi Kris. Mersi, Segner. Per tre sin, dan le non de Zezi Kris, mo apros devan to tronn de lagras, Segner, tel ki mo ete, Segner, par to Sintespri. O non de Zezi Kris, mo deklare mo frer, mo ser, Segner, aleluya, ki finn tann sa parol la, Segner, ki finn tann de parle de Zezi Kris. Mo'nn fer seki mo kapav, Segner, me twa, to kapav fer meyer parski par to Sintespri. To kapav tous zot atraver to Sintespri, Segner. Deliber mo frer, mo ser dan sitiasion ki li ete, Segner. Tous so leker, Segner, so lespri, Segner, ki kaptif, Segner, laparol. Rann li, Segner, aleluya, laliberte ki li ti ena, lape ki ti ena dan so leker pou afin li donn so lavi Zezi Kris. E li servi twa, Segner. E li koz to parol sak zour de nou lavi dan le non de Zezi Kris. Mo deklare ki par le san de Zezi Kris, to finn pirifie so lavi, to finn lav li, Segner, de tou so pese. E to pe donn li lafors, Segner, aleluya, pou li kapav, Segner, aleluya, swiv twa abondaman dan laparol de Die. E li fer so lalians avek twa, Segner, aleluya. Mo beni li, Segner, aleluya. Mo deklare ki li pe prospere a tou zegar, li an bonn sante kom prosper de leta de so lam. E Segner, ki li pe reisi dan tou seki li pe antreprann. E to pardonn li, Segner, si afin ki li'nn fote, Segner, me ki li repran so semin, Segner. E to sanktifie sa dimoun ki'nn bese dan lespiritiel, ki'nn perdi konfians, ki'nn et persekite, ki finn desi, Segner. To relev li ankor pou li kapav, Segner, kontign pres to parol avek dimansion e de glwar, Segner, pou laglwar de Die. To beni seli ki pena, Segner. To rann zot, Segner, aleluya, sa lafors pwisan ki to donn dan zot la, Segner, pou laglwar de Die. E Per tre sin, mo rann twa gras pou kitsoz ki to'nn fini fer dan zot lavi. Parski mo pa pe ole, Segner, ki to fer sa zis pou fer zot dibien. Me mo ole to fer sa dan zot lavi, to donn zot lagerizon. Travay ki zot pe rode, lonksion ki zot pe bizin an twa, Segner, ki fer, Segner, pou montre ozom ki to ankor pwisan e ki to azir zordi, demin e eternelman pou laglwar de Die. Resevwar o non de Zezi Kris. E par le san de Zezi Kris, mo sel sa lapriyer la pou laglwar de Die. Rokobo sinte rekerebe komo shantalabai. Rakabadaba sonto lokobo sheterebe. Ribiribiri komo sonto lokobo sherebe. Mersi Segner. Mersi Zezi. Ki lape de Die avek zot. O non de Zezi Kris. Aleluya. Die dir nou koumsa la, ki so bann serviter pa pou la pou tou letan. Parski letan li pros. Letan li pros. So bann serviter pa pou la pou tou letan, pou vinn dir zot ki bizin fer. Zot devwar, a zot devwar, rankontre Zezi Kris e fer li konet laparol. Swa beni o non Zezi Kris. Ki Bondie beni zot abondaman.